martangiang mahita asini roha madihamu dohok dame nasian de batamata dohok nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna hata ni di bata nagabi barita naudi dihita imana tersura di Yohanes 5 ayat 15. Dang hugor behamu anak somang ay dang diboto anak somang na diulani idukna ale-ale dohamu hurok ay nunga hupabotohot tuhamu saluhukna na hubigi sian damang. Aku tidak menyebut kamu lagi hamba, sebab hamba tidak tahu apa yang diperbuat oleh tuannya, tetapi aku menyebut kamu sahabat karena aku telah memberitahukan kepada kamu segala sesuatu yang telah kudengar dari Bapakku. Ido saha dihamu na damang do dainang na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus judul ni turpu taon Yesus do ale-aleku. Yesus adalah sahabat yang sejati. Digobar Tuhan Yesus do dirina ima tu jolma na porsei ale-ale. Berarti tidak ada jarak. Molo didok ale-ale na patuduhon hajonohon na doi tu jolma na porsei. Hidup na didok dihalak batak hacit na matian ina umacitan na sirang na marale-ale. Ima alani rosuna, ima alani tabuna namar ale-ale. Lapatan ni namar ale-ale ima saling merasakan, bahkan saling ibanak kaningani inatabu ni para ale-ale ni dangadong be nado boy tu ale-ale ni di pasahat holsona, boy di ale-ale ni di pabua kahadangolonna, boy ale-ale ni mangurupi ido na nido na ale-ale molotaida di buku edeta isedo ale-ale ta molo di si isedo ale-ale ta ale-ale na sumurung ima Tuhan Yesusi. Hidup benda taida paralelio di debata marhide Yesus Kristus tu portibion dak songon na marale-ale na di portibios dang songon na marale-ale di hajol maun lianau asaholioko tapulung madijot tapulung madisi da songoni dang sisuri-suri molo di portibion marale-ale gudang dope sisuri-suri roho tu jabuk asarwa tu jabum leonau asaholioko jala tupayao asahu tupahiho idope na sejujut nang di paralaleon ni jolma. Ana yang Yesus manduk tuhita lamar ale-ale dan persoalan timbal balik. Alai persoalan imana kaningani ngodu ni paralaleon nanido na dison Yesus ala sahabat yang sejati menunjukkan ima pakokopon pengorbanan pakokopon itu kata Yesus Kristus tu akka namar dosa tu hita hidup pola hidup konakangani bagaimana Yesus menempatkan dirinya kepada manusia. Tidak ada jarak nang debata dau dirinya sejolme, tapi justru Yesus menempatkan dirinya kepada orang percaya adalah begitu dekat sekali. Namangi dia makadonga saha porsiaon molo di bagasa turpu tahun di dog Yesus do ale-aleta hala na di bagasan para ale-aleoni nakadingani idau tama dang adong be roha biar dang adong be roha holso molo
naung adong ale-alena. Alania aladang mangulu ibana kola diri na sendiri alahi tapi ngulu nasai marale-ale. Hidup ben nasa somal saya tabigi ada padohan nang dia kaulau dia pe diulau adat diulau sarmatua manang ulau nah pe saya dilihat do kesempatan madokata tu ale-ale. Ada lapatan ni ima kesempatan laho madok bahwa tempat curhatannya, tempat dia mengadu, tempat dia saling merasakan ale-alena. Ilau sido na nido na di baga satu tahun Jesus do nagabi songon tempat tak lau pasahaton holsotai. Jesus do na ale-ale tak nabui mga tusi roh hado pikiratai. Hanya Yesus satu-satunya sahabat yang sejati yang begitu memahami bahwa yang begitu ima bersolidaritas. Adong solidaritas na ima na kendak kolan sekedar dinamangurupi tapi Allah dia ada kemampuan solidaritas, kemampuan di dalam diri kita na marnida ima hinatabuni debata nama bekita ale-alena molo debata dongata isi barotta rom wali dangadong be alot alani debata matabain alaleta debata madongata dangadong be musuta dang mabiar behita alanunga rapsaka bona hita doho Jesus ale-aletai. Amen. Mauliate madiho ale Tuhan debata marhiti hatam nabadi. Amin.